Ogaid na ilay na monita on a minatay papntakin. Kami kabibiyan panggari jambay, gabakar na nan. Kando pampagato pigibla ti busita ka. Na katawan i kapagayo ta sa ibang, opama ka mayar niyan. Mayar ba? Mayar niyan ito so opa. Peso, na peso na kayo tanda. Maray na ito ka na sanggap a. Na di ka blingkad i tig o manga ulama. Ogaid na so pipili maya ba na makin patalos ka. Sa peso i ka inito ba sa angka ka minatay ron to ika na ibri ron ba. Ndoken, kagiya apiya tig iyan meledak so minatay na di matapaya kagiya na kasangkid ron sa opa. Ha, ibagel da sekanin opa. Opa ibagel kano peso. Ha? Opama ka mayar ni, na apiya ngin da di kaibago na di ako ron matapaya, kagiya sinemangkid ako ron dalan sa opa. Kagiya pinasowan ako sa inangkay sa aki winogan to isa kayo. Na aya on a ipendapeng sa beneng a minatay anan. Anan to a nggapas, eh? Na aya on a kaigapas banto, ka angka ka makadeket i biyasin nanggoto ko na ngilongilo sa opa ka mana tig iyan kokoman a pedsojod sa kinasambal. Na bagian to, may kabebeng ba niyan? Kaya marapit sa ito, piyante na di pakebeng on. Mona pedtampolin a oman i sakit, oman sa opa. Initapoyan. Ngini a tatimbodsi-bodsi a mona mawagasan a mamono. Ori kena kababa den a mona katawan ke minatay pambato ng kapon. Ika. Apiya so kapedtampol sa minatay na haram i tiboan ka ka aseken ka sa dowa ingka. Di a pen a kapakay. Na miyapanoni ka asek on lima bo. Ida keseng ka sa lima ka sa mayanat. Ha? Na miyarigay masek, ay, api kami ko yang ka masek on. Mapasar anto na niya katanggay niya ba pangaling ka kepanina. Pagtanggay pangaling ka kepana minatay na. Ka enor ni kayo rin sa pulo nanto ba betari ka sa tanda na pantag a pangaling ka kepanina. Anan to bujuri ka sa wato. Sa aya bo anto kapedtanda on na di ka mangkad, di ka temindegi, di ka mayani. Ko aya nan kento a tig o Nabi, aya temayani na aya nan i waga na apo. Kaya tono kay kasakit. Ka haram a bagayanan into ba, kagiya anto ba i pantag anto i pamosongan ina, aya on a pangimbenan ko karna na aya on i pantag. Na di ka bento pemetari, na di ka pemetari sa bo. Karna i pemetari sa bo. Pinakakani minatay, kapaparinggan sa bo, kena tito. Aya nga mainggi RPG. Ati nga makoma si Mungkar sinakira, bapatayo ka sa mapisa. Na ngay ka bang sa minatay, kaniya may pangagiyan tano, kaya marat sa guna, yan, ikatawal mo nga bibiyago. Minatay rin mo. Ngay ka pasan ka temampol, na ninga na mapiya samba. Di ka gemanati do penganana, sa aya nin koget na sinomombali ka sa kambing, na opisan i kambing, na pangapa i kambing. Ka maito i koget a kabagidsan i Mungkar nanggo si Nakir. Ha? Na ninga na di ka pake penggowa namba, kaisa, di ka pake pembatiya ka sa Qur'an. Ha? Kagiya Qur'an na para binan sa kita bibiyago. Minatay da niyan sitan sa Qur'an. Ko amay ka pangagiyan ka, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," tig iyan, "Oy, sakit peno na seta." Niyan ko. Ha, di ka matay na. Na ninga na pinakamapiya pakiran sa minatay, kaisa. Da makaligo sa kano taw minatay. Iya tabi si kayoman. Pamakasakit matay a. Iya pinakamapiya makaligo sa aki si kayoma ko, opama bo kano kayoma ko. Ah, opama bo. Ah, hindi kira mo tumangangkat ko. O matay man si kayoma ko na pinakamapiya makaligo na sakit. Nito kaya pinakamapiya makaligo na si kayoma, nanggo so kayoma rin. Kagiya so kapangambil kano awrat nando di makapayapat. Ko aya makakembil sa awrat a minatay, maropan-ropan na apiya minatay rin so minatay di makaligo. Ito. Opama ka miya ba sa aki matay ako, si kayoma pirmi ko sa aki. Kanto ba, panotoman ko i kayoma ko. Ati ko sa aki i mona, tayan. Ayan, kana mami mapiya ko ipadaw, kaya nakataw o manga babay. Di magkapakay a taw on ko na kayoma no sangano. Pitharo o Kadnan, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Itagaprang so kayoma no a manga babay sa mapiya a katagaprang. Apiya so itawag ami, bagian ami, di mapiya ginawa na kayoma rami makikineg. Ka anda i kinapiya na babay makikineg a pzimba kami a manga mama sa Allahu Ta'ala. Kaya kaliyan a babay bala, tayan. Tayan. Gagayon a bago pong kinawi. Komen ka karibata, di kena ron tayan ka tayon. Uyo ko. Kari mo minari makanggona ka pmbitiya sa agama, odi onggoran. Onggoran, odi na. Adi pa skano manga babay, katoa ko, simag ko, simag ko sa oras. Kano mani a manga babay, piya babay na Ilokano, di takay kana. Babay na Ilokano, pagkatoa, mitendong. Babay na Bangsamoro, mikatoa, mikaraw. Tandi mo sa pakadekero. Na anda i kinawagib on sa sapengan, kandok ngka i pendisplay ka pamo ka penipas. Ano ba? Kaya ba pagkatoa, panabi ka tami ka pagkatoa. Angingan. Igo sa tayo makuha niya. Tayan. Tayo. Sa ki matay na di ko ilila, i oriyangan akon ka. Mana di ro penggoya. La yu'azzibal mayyita li buka'i ahli. Pagsiksan den so minatay amingka bendag so pamilya ginanatan. Ikarowa bangni ko tayan, na sekeli ko sa aki. Tig iyan ka niyan pembitiyaran iyan, tig iyan a pembitiyaran ka niyan sigurado ako. Timpo ni kaligo ko sa kasari ako mataw. Na sigurado ko ginawa ko, Katolik ka. Na kapila ko manaligo i ginawa ko a di ni magaga. Tig ko, sige, seka. Dowa ko ni maligo, na kapila ko inaligo a di ni maperfect ka makoya. Na tig ko, sige, piyapiya ka. Gori pagpiyapiya ka mana na tig ko, teri ka, ka okay ni namba. Bangling ko sa ika, boy, omani ke mamba kaligon ka amingka final. Matay ako. Na ba goliyan sekaliyan i bola katakaw. Tig iyan, loken, tig iyan, o pengkapapamingkan, do itemon ka sa sekemo na gosa. Na tig ko, ya temi saki, saki masama ka sekemo na. Ya temi saki masama ka, saki mo ka, saki masama. Saki mo na. Ati wala na taon ko meno, tengger mo miyawa. Ikatlo, tig ko, mapangni ko sa ika di ko ilay di akon kasambayang. Katawan nga loken. Magatos a pedsambayang kano taw a minatay rka i dzanan i kaikhlas o taw a kayoman. Karna miyapedsambayang na minatay, Allahu Akbar. Bagayan ka pagkebokebot. Kena kaya ni wasan pagkebot, ito rani pagkebot, ito rani pagkebot. Bago ba na? Ogaid o seka a babay i pedsambayang, insha Allah sigurado pedtarimaan o Allah. Ndoken, kagina da niyat ngka sadaka, ya tabiya na iyan ka niyat na ipendoan ka si kayoman ka, sa ngin den i mapiya indoan o babay. Karnan ko amingka aren ka wajib ko sekanin a da niyan makranggiya sa yaki, karnan ko di ka semiksa, ka saben-sabenan oto a kawajib ko sekanin na ibri ako ren karnan ko, ampon kami ren dowa kano oto a manga lima. Toro na indoan. Panginda karna na, masama ki ko. Katawan o loken, gasyo, tekiman, manga mama. Ka amingka ilen te hadisan iyan, na aya taman na, amingka ilen te hadisan iyan, na makagos pan i lima ko kataw pan i babay sa kataw i mama. Kawa? Na sagona, sa kataw a mama, sa punggo a olo ni babay. O gayoma kami sa ndaga pat kataw, ron pon sa punggo pat a lima ka gayoma. Gatoa laga. Karna may manga bono kami, "Hoy, di gatoa laga mandagang ini sa gari sa gayoma." Da ko balikiyasan. Ka kena bala lina. O da ko panokat iyan sa dongi, o pembanokatan. Ha, da. Nga. Ato tayo. Ikalima, ikapat, tig o di akon kamagayogan. Apiya tig iyan a roo manga taw di ko ska da ka pagayogan ka haram a magayogan ka. Ati iyan pano roo manga taw. Ati iyan ka, kanan iyan ko niyan. O kanan ako niyan, isa, ado ka manggayo. Ikalima, da ka monot sa kaboyong sa yaki. Kagina so babay haram a monot sa kaboyong. Maino ko sa ka haram? Kakomba. Aran anto pembastosen iyan so binatay. Tig a pembantiran do i kaoman, meno mbay, o, mangora ko na ko na. Kami meno kami dito, meno mbay. Matuwar ini, tig, ina, kaya no ini na magkanambi. Na anto ka haram a monot so babay kano kapoy. Da ko monot, ha. Ika na sa ko na, da ko monot. Na ndaw di kalbng, ndaw di kalbng, haram a pndktan sa tiles. Haram a pmbintoran. Niya, ginawa ko kiyarimbay ka ko. Haram a pndayisan, haram a pmbtaran sa manga nor sa na decoration, haram a pmbintoran, haram a pzoratan, apiya so nganin o minatay, haram a ipzorat o ba. Ikapakay. Na miyaw may pzorat o sa da nganin bo kinambatay on anggo kinapatay. Nginto mapakay, mapakay, be, on ka sa simeteryo. Lagid na namba i pzorat i nganin, anggo kinambatay, kinapatay, na roy sa manga Kristiyan. Na ogaid a Islam, da ito, ha? Di kapakay. Na, o gandori ako a wata, kanorino, kami ka saki matay. Bangga ko ba niyan anggo pantayon ko na haram a ipanganggay iran on a gani ko minatay. Di kapakay a. Siya sa kita ipanganggay sa yaw niyan a maligo a. Manga maropan ko ka mabna. Taman sa pamasampan sa manga baldi. Manga mayo. Para pa di kinasambayangan. Siya kaya sa lipa ko. Di ka pdong ko sa lima ko, Allah. Na tig iyan, "Hey, tain pn, tain pn." Tig iyan ba, "Menya, Ustadz, mayo nga minatay, tig ko na ko maminatay, kabibiyaga." Ano ka pd sa akin, no? Na tanori ka. Paskito ba ni manga ustadz yan? Ano yung tatapaskito may papagimaman? Na opama ka aya minatay i mama. Na saki a imam na iwak ko tampal kano o mama a minatay. Amay ka aya minatay i babay na patiro ka. Ano nanto? Kagiya o di katawan a ma'mum ko o ngin i minatay, na sabap sa pimbontal a imam na tawan. Amay ka limo so imam kano olo, na tig a ma'mum, mama i minatay, mapamali so damir, a damir a doa a para kano manga mama. Amay man ka babay, mipatirok so imam, tig a ma'mum, babay i minatay. Kagiya si imam na mipatirok, mapamali niyan so damir a doa a para man sa babay. Yani mana mama na loka sa olo, babay na patirok ka, o bakla, di kwagkwagi ka. Kagiya amay ka mama na, "Allahumma ghfir lahu warhamhu." O kanan ko ampon kaniya mama, ikalimon kaniya mama. Amay ka babay, "Allahumma ghfir laha warhamha." Kanan ko ampon kaniya babay, ikalimon kaniya babay. Taman sa sagarit. O bakla, di doa. Kanan ko ampon kay pagalitan. Pagalitan. Ha? Di kapakay pzambayang i bakla na motong. Ha, tanori na. Ay, siya ko kumanta. Kami ko may wakit ko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.